Saludos del profe Adams. Hoy hablamos de lección 8, la comida. Y las metas comunicativas, podemos hacer un orden en un restaurante y también podemos hablar y describir la comida. En contextos, fotonovela y estructura, vamos a hablar de la comida, descripciones de la comida y las tres comidas. También en fotonovela vamos a ver Miguel y Maru en uno de los restaurantes mejores de México y están disfrutando de una cena romántica hasta que Felipe y Juan Carlos llegue. Y en estructura vamos a tener a los verbos pretérito de cambios de raíces y los objetos doble, comparativos, superlativos y saber y conocer y recapitulación. ¿Dónde está ella? ¿Qué hace ella? ¿Es parte de su rutina diaria? ¿Qué colores hay en la foto? Hablamos de las frutas. ¿Qué fruta es? Son las uvas. ¿Qué fruta es? Es una manzana. ¿Qué fruta es? Es una naranja. ¿Qué fruta es? Es un limón. ¿Qué fruta es? Son unos tomates. ¿Qué fruta es? Es una pera. ¿Qué fruta es? Son unos meletacones. Verduras. ¿Qué verdura es? Son unos champiñones. Son unos champiñones. ¿Qué verdura es? Son unas arvejas. ¿Qué verdura es? Es una zanahoria. Es una zanahoria. ¿Qué verdura es? Es una cebolla. ¿Qué es? Tiene lechuga, tomate, aceitunas, huevo. Es una ensalada. ¿Qué verdura es? Es el espárrago. ¿Qué verdura es? Son los frijoles.
¿Qué verdura es? Es la lechuga. ¿Qué verdura es? Es el maíz. ¿Qué verdura es? No es una verdura para mí, pero son unas papas. Y estas son papas fritas. ¿Qué son? En general, pues es una mezcla de todo, verduras y frutas. Muy bien. La carne. Aquí tenemos la carne. Aquí es una vaca y de las vacas viene la carne de res. Red meat, la carne de res. Y aquí, ¿qué carne es? El jamón o la chuleta de cerdo. Y aquí, el bistec. Aquí, la hamburguesa. Y aquí, el pavo. Y aquí, ¿qué tiene? El pollo. Los mariscos. ¿Qué es? Es una langosta. ¿Qué son? ¿Qué es? El atún. ¿Qué es? ¿El pescado? Aquí, mi favorito, los mariscos, el ceviche. ¿Qué tipo de pescado es? Es el salmón, el salmón. Aquí, los camarones. El sushi. El camarero. El pan. El sándwich. La leche. El vino. El vino tinto. Muy bien. Ahora hablamos del pretérito. Pretérito. Los verbos de IR que tienen stem change en el presente, stem change es cambio de raíz o cambio en el raíz, perdón, la raíz. En el presente tienen cambio en la raíz en el pretérito. Ahora es E to I o O to U.
pero solamente en él, ella, usted, ellos, ellas, ustedes. Solamente afecta los verbos de IR. So we've already been conjugating verbs of AR and ER in the preterit that have stem changers in the present. Like jugar. Jugué, jugaste, jugó, jugamos, jugaste, jugaron. Or volver. Volví, volviste, volvió, volvimos, volvistes, volvieron. Those have no stem changers. Aquí. Serví, serviste, sirvió. Servimos, serviste, sirvieron. Dormí, dormiste, durmió. Dormimos, dormiste, durmieron. Práctica. Yo, la langosta en el restaurante. Is there a stem change in this form? Well, if it's not the L or the ellos block, there's not. So there's not. So it's yo pedí. Las chicas pidieron. Yo pedí, las chicas pidieron. Julia comer una ensalada. Julia prefirió comer una ensalada. So that second E changes to an I. Pero nosotros preferimos pedir el pollo frito. El camarero, is it serb or sirb? It's sirb. Sirvió las bebidas ayer. Tú, serb or sirb? It's serb. Serviste los postres deliciosos. Úrsula, dorm or durm? Úrsula, durm. Úrsula durmió en el coche anoche. Las plantas, mor or mur? It's mur. Murieron la semana pasada. Nosotros repetimos o repetimos. It's repetimos el vocabulario. ¿Tú te despediste o tú despidiste? Tú te despediste. No stem change. So here, numbers 2, numbers 9, and number 10 do not have stem changes. Number 7 and number 8 do because it's the L and the ellos forms. And remember, in the L and the ellos forms, certain verbs also change from I to Y. The verbs that end in vowels, like leer, oír, or traer, or creer, concluir. And please pause the video, complete numbers 1 through 12, and I'll be back with the answers. Okay, let's see how you did. So here's some very important vocabulary. Salir, to leave. Cenar, to eat dinner. El lugar, place. Entonces, so, then, or well. De verdad, honestly. Esperar, to wait for, to hope for. Vestirse de ropa, to dress oneself in clothes. Pedir, to ask for. Sentirse, to feel. Probar, to try, to taste. Prestar, to lend. Mostrar, to show. Dar, to give. Decir, to say. Mentiras, lies. This will help you in the next section. How many of these can you get in their appropriate form
in the appropriate section. This will be on the final exam. Feel free to pause the video. We're going to keep moving. Remember these words? They would help, right? Let's take a look at this again. Muy bien. So now we're moving on to the next topic, double object pronouns. Let's take a look and see which one of these is better. So this is the drama. Una chica enamorada arriesgó todo. Arriesgó todo. Eugenia. Amigo mío, ¿tienes $20? ¿Me prestas $20 a mí? Sí, tengo $20, pero no puedo prestar $20 a ti, Eugenia. Oye, la tarea. ¿Puedes dar la tarea a mí, por favor? No terminé la tarea anoche. No, no creo que es buena idea dar la tarea a ti, pero sí muestro la tarea a ti. Gracias, por lo menos estás mostrando la tarea a mí. No hay de qué. Tu tarea, Manny. Escribiste la tarea en inglés a Profe Adams. Mentira. No dices mentiras a mí. ¿Cómo voy a escribir en inglés a él? No sé, pero ¿hiciste eso? Mira. Dios mío, ¿verdad, Eugenia? Dices la verdad a mí. Ay, ¿y conoces a Profe Adams? Él mata a mí. Es tan estricto como un dictador coreano. Okay. That's take one. Take two. Amigo mío, ¿tienes $20? ¿Me los prestas? Sí los tengo, pero no te los puedo prestar a Eugenia. Oye, la tarea, ¿me la puedes dar, por favor? No la terminé anoche. No creo que es buena idea dártela, pero sí te la muestro. Gracias, por lo menos estás mostrándomela. No hay de qué. Tu tarea, Manny, se la escribiste en inglés a Profe Adams. Mentiras, no me la dices. ¿Cómo se la voy a escribir en inglés? No sé, pero lo hiciste. Mira. Dios mío, es verdad, Eugenia, me la dices. Ay, y lo conoces, me mata, es tan estricto como un dictador coreano. So in this section, we're going to learn how to do double object pronouns. You've already learned that direct and indirect object pronouns replace nouns. You'll now learn how to use these pronouns together. So basically, all you have to remember is to bring your ID. Indirect objects go first, direct objects go second, and you can't have two that start with an L together. Let's take a look. So in number one, regalé un pañuelo a mi madre. What did I regalé? Un pañuelo. Well, that's the direct. A mi madre is indirect. So the one that most closely fits with a mi madre is le, because these are the indirects over here. Le, because they are less important. And the one that fits with pañuelo is lo. So
lay low. Now, I told you that I can't have two from the bottom next to each other, and because of that, I have to change the first one to say. Número 2. Escribo una carta a ti. So my indirect is ti, te. Una carta, la. Te, la, escribo. Voy a comprar caramelos para mis alumnos. Les, los, voy a comprar. But I've got two from the bottom, so the first one has to change to se. Se los voy a comprar or voy a comprárselos. They follow all the same rules that we previously talked about. Compro una casa para mis sobrinos. Mis sobrinos, les, una casa, la. I've got two from the bottom, so the first one has to change to se. So it's se la compro. Número 5. Dije la verdad a ellos. Ellos is les. La verdad is la. Two from the bottom row makes it se la dije. Número 6. Hago la comida para mi abuela. So mi abuela is le. La comida is la. Two from the bottom row makes mi abuela se la hago. Compro un cuadro a nosotros. A nosotros is nos. Un cuadro is lo. So, se lo compro. I'm sorry, I said say. It's nos lo compro. Escribí una carta al director. Escribí una carta al director. Al director is le. Una es la. Se la escribí. So you see, a lot of times it is say, but that say isn't always there. That say is not the first thing that you put there every time. It's only when you have one from here, le and les, and one from here, lo, la, los, las. So that's when there's two L's to begin with. Muy bien, chicos. Hasta la próxima aventura con Profe Adams. Nos vemos.